kes see piilub sealt. Juba lamad või? Sitsi! Tubli, lähme! Kõige õnnelikum hetk päevas. Tere hommikust teile kõikidele! Mona is back in YouTube ja hakkame uuesti tegelema siin vlogimisega. Ma näen veits rääbaks välja, sest et ma käisin hetk tagasi pesus ja nüüd mu juuksed lihtsalt tegelevad kuivamisprotsessiga. Ja mina hakkan nautima oma hommikust teed ja väikest võikut. Kuigi ma ei tea, mis see kell on 10 äkki või? Ei, rohkem. Kell on 11.05 juba, nii et ma olen suht kaua uimerdanud, aga tegelikult olen jõudnud teha oma hommikuse trenni ära, siis mul pesu praegu peseb ja nüüd ongi aeg kiireks hommikusöögiks. Ja siis ma tegelikult tahaks juba õue minna, sest et õues on nii katastroofiliselt kena ilmakene, et mul on nüüd üle pika aja see puhkepäevake ja see tundub miski, mida ma tahaks nautida. Nii et hakkame aga pihta. Nagu super mõnus on need kevadised ilmad juba. Nagu energiat kohe tunned, et on rohkem. Ja kuna eile algas ka uus kuu, 1. märts, siis uueks kuuks ikka uued eesmärgid. Kuna ma veebruaris ei olnud üldse rahul endaga, enda aja planeerimisega, enda aktiivsusega, mitte millegiga ei olnud rahul, oma toitumisega veel vähem. Siis tegin endale siukse kena plaanikese, ma näitan teile ka. Mul on siin terve kuu lihtsalt kirjas ja ma hakkan kõiki asju tegema. Eile oli juba väga edukas päev, tegin trenni ära. See roheline tee on nagu, võib-olla kellegi jaoks tundub nagu megalamp, miks sa peaksid seda jooma, aga mul on lihtsalt vaja rohelist teed. Ja siis ma tahan oma sammud päevas täis saada, vähemalt 5 korda nädalas, et 10 000 sammud oleks täis. Ja kindlasti 2 liitrit vett iga päev terve kuu. Mul lihtsalt on nagu nii väga vaja seda. Ja ma hakkan seda plaani täitma. Mul on veel tänased asjad see tegemata, aga saan õhtul vaadata, kas ju kui palju kõik tehtud sai. Nala on nüüd õppinud ära välja küsimise või ta läheb ukse juurde ja siis ta annab nagu silmadega märk, et tavai, on aeg minna. Ja nüüd tuli oma kausi juurest ja nüüd on vaja ruttu välja, aga see on tubli, et ta nagu ise küsib. Et ei pea nagu nuputama, et millal tal vaja on. Nii et ta teeb oma häda. Ma ei hakka teile näitama. Ära mine, ma kõnni, sul on häda pooleli. Nalal on nüüd see, et kevad on nii uus ja huvitav, et ta tahab hästi palju õues olla. Et kui talvel oli see, et nagu hästi külm oli, siis tahtis ruttu tuppa, aga nüüd ta tahab täiega õues olla, sest et nii palju uusi lõhnu on, mida ta varem ei ole saanud avastada. Ja selle mingis mõttes on see meile nuhtlus, sest ta tahab kõike süüa väljas, nagu reaalselt kõike. Ja siis peab teda igalt poolt ära kutsuma. Tule! Nala! Aga muidu on tore, aga me lähme nüüd, mul on vaja oma hommikusek ära süüa. Ja siis me kindlasti lähme ka rohkem, teeme pikema ringi temaga, sest see päike lihtsalt vapustab. Hea olla nüüd või? Aga minu hommikusöök, kiire, tee, vesi, võikud ja muidugi mu lemmiksaade, mida vaadata järgi. Ma olen seda, ma arvan, juba mingi 2 aastat järgi vaadanud lihtsalt. See on igal öösel ja ma igal hommikul vaatan seda hommikusöögi kõrvale. Nii et see on lihtsalt super meelelahutus ja sellega ma oma hommikusöögi sisse vitsutan. Kes enne tähele ei pannud, siis see saade, mida ma järgi vaatasin, Kodukesed linna, ma vist ei maininud seda. Ja ma vaatasin üle, et ma ei maininud ka seda, mis trenni ma teen või nagu, mis selle trenniga üldse on see, et ma eelmisel kevadel, siis ka kui see kõik koroona algas ja kuna ma sel hetkel töötasin lasteaias ja seal nagu nii-öelda seda koormust vähendati ja ma olin nagu sundpuhkusel, siis ma olin hästi palju maal ja oligi see, et Erki käis tööl edasi, mina olin kodus ja siis ma hakkasin tegema Kariniga trenne kaasa, sest siis oli see aeg, kui kõik jõusalid pandi kinni. Karin tegi oma YouTube'i kanalile nii-öelda need trennivideod, et 4 korda nädalas ja ma hakkasin neid temaga kaasa tegema, siis oli mingi suur loos ja värgid-särgid ja ma kusjuures ma isegi võitsin endale Miego kõrvaklapid, ma peakski need täis laadima, et neid kasutama hakata. Aga ühesõnaga, mul oli eelmine kevad see hästi edukas, ma tegin vist kaasa lõpuks mingisugune 2 kuud, kindlasti 2 kuud oli see nii-öelda loosimise aeg ja nagu see, kui sa said seal osaleda, on ju, et 2 kuu vältel iga päev,
et siis motiveeris mind nagu juba see, aga siis ma jätkasin ka veel sellega ja siis lõpuks ma ei teagi, ma vist lõpetasin ära enne jaanipäeva äkki, sest siis oli see aeg, kui me hakkasime Tartust Võrru kolima ja nagu suvi tuli ja kõik muud jutud, värgid, särgid, aga nagu ma olin mega rahul endaga too hetk, nagu tõesti väga-väga rahul, nagu ma isegi kaalu ei jälginud, siis ma ei ole, ma arvan, väga-väga kaua aega enam teadnud, palju ma kaalun. Ma isegi ei kujuta ette, palju see muutus, aga ma nägin nagu ise peeglist, kuidas mu keha nagu muutus ja kuidas ma nagu nautisin seda ja mul oli nagu kergem teha seda kõike, et see oli nagu hästi hea ja hoidis mind nagu aktiivsemana ka, sest kui ma tegin päevas selle oma trenni ära, siis mul oli nagu kogu päeva jooksul nagu üldse rohkem motivatsiooni olla nagu parem toitumises ja vee joomises ja kõiges selles. Nii et ma tahaks tegelikult, et mul selle kevadise tärkamisega tuleks nüüd täpselt samad emotsioonid ja mul on nüüd täna tehtud 2 trenni, ma eile alustasin. Täna on tehtud 1 trenn, aga tänasega on tehtud 2 trenni. Eile õhtul alustasin ja ma teen nagu esimese nädala ilma raskusteta. Ja ma eile mõtlesin, et see on lebo, see oli nii lebo ja siis lõpuks ma lihtsalt mingi ütlesin Erkile ka nagu, et see, mis on hea, ei peagi kerge olema ja tegelikult oli pärast mega-mega mõnus ja peale pesu ma lihtsalt kõndisin diivanile nagu mingisugune robot. Nii et loodame, et see kevad tärkab minus ka ja ma suudan jälle tagasi reele astuda, sest nüüd on 2 trenni tehtud ja mul tegelikult on mega motivatsioon nagu teha, sest et kui ma teen, siis ma tean, et mul on nagu super hea päev ees ootamas ja kõige parem on just see, kui ma selle trenni hommikuti ära teen. Vot, aga nüüd ma ootan pesumasina lõpetamist, et saaks selle kuivama panna ja võtta oma nunnu armsa kalli togekese ja minna õue seda imelist päikest nautima. Nii, esimesed 2 asja on tehtud. Nüüd on aeg tegeleda sammude ja veega. Ja kuna vett ma joon niikuinii päeva jooksul, siis alustame sammude täitmisega. Me tulime nüüd õue nagu lubatud, me kõnnime mu ääle ja õelastele vastus, nad lähevad ka jalutama. Siis saame oma teed ühendada ja nautida seda väljas olemist. Ma ei suuda seda jätta veel kord mainimata, see ilm on nii ilus. Lihtsalt see, et ma olen mitu päeva tööl olnud ja siis kõik naudivad seda ilusat kevadet ja siis mina olen, millest te räägite, kus kohas. Aga täna naudin mina ka. Nagu ma ütlen, et Naala nuusib kõike, siis no konkreetselt kõike. Ja nagu mul on nagu üldse koera omanikele veits nagu väike palve. Ma päriselt ei saa aru koera omanikest, kes käivad oma koertega õues ja nad ei korista ära oma koera väljaheitajaid. Nagu see on nii jälg minu meelest, nagu kui raske sul on see väike kotike endal taskus hoida ja ära koristada, ma ei saa sellest aru. Nagu neid on nii palju lihtsalt linna peal, et see on õudne. Ja ma tahakski, et kõik oleksid vastutustundlikud. Ja kui sa oled endale koera võtnud, siis Liis hoolitse selle eest ka, et kõik, mis ta välja teeb, oma suured hädad, et need saaks ka koristatud. See ei ole nagu üldse raske, nagu reaalselt. Ja need kotikesed nagu pane kuhu iganes, pane leivakotti või need väiksed väljaheite kotikesed ei maksa ka mitte midagi nagu. See on nii lihtne. Mul on täna teile nii palju rääkida, kuigi mul nagu tunne, et ma oleks juba rääkinud, aga see on, ma olen nagu Instagramis rääkinud ja sellepärast mul on jäänud mulje, et ma oleks juba rääkinud. Et ma nagu unustan ära seda, et nagu YouTube, Instagram on erinevad asjad ja ma ei tea üldse, kui paljud nagu, kes mind YouTube'is jälgivad mind ka Instagramis. Kui sa seda veel ei tee, siis mine jälgi mind seal ka, sest et seal nagu liigub info hästi kiiresti, et see YouTube'i jõuab ikka mingi nihkega. Aga sünnimärkidest rääkides, siis kõik tulemused on korras ja haavad on ka juba nagu väga-väga paranenud, väga-väga hästi, et ma mingit meiki veel näkku ei topi nende haavade peale. Aga nad on nagu hästi ilusti paranenud. Aga ma näitan teile neid pärast lähemalt, mul praegu käsi
sureb ära selle telefoni hoidmisest. Naala, kes on? Kes on? Siin Utto või? Kes on? Kes on, Naala? Jõu, viska ruska. Jõu. Jõu. Otto, kus me tulime? Nii, praegu tulime siia ilusasse randa. Nii, mis teeme siin? Jalutame enda 5 kilti ära. Naala. Olen moodis vedelen, kiiret pole kuskil ees. See kõik, mis ootab meid, võib veidi oodata. Argipäev on ununenud, miskit tähtsat pole ees. On ainus plaan meil olla vabal. Kui iga päev oleks püha päev, meelega endile rohkem jääks. Ja see just olekski nii hea. No nii, mina olen kodus tagasi. Sammumeeter näitab 13 697 sammu, ehk siis tänase päeva 10 000 sammu on checked ja kell on nii mõnusalt vähe ka veel, et nii hea nagu tunnen, kui nagu päevasammud saavad tehtud ja nagu õues saab liigutud, sest on endal nagu nii palju parem olla. Nii et ma juba tunnen ennast nii palju õnnelikumana kui paar päeva tagasi. Seega on meile minu eesmärkide ülesannetest täidetud 3 ülesannet ja tuleb veel täna korralikult vett juua. Nagu te nägite, siis me käisime Spring Cafe's söömas ka. Hästi hea, lihtsalt seal on nii hubane ja siuke mõnus kevadine kuidagi oli ka seal. Sõime päevapraadi, hästi hea oli. Kaste oli natuke soolane, aga ei olnud üldse hullu. Oli siuke hästi mõnus lõunane jalutuskäik ja lõunasöök ja ma olen väga rahul tänase puhkepäeva seniste saavutustega. Aga ma pidin teile näitama oma sünnimärgi haavasid. Üks on siis siin, nagu te näete. Ja noh, siuke triip ja eks ta paraneb. Nüüd mul täna on teisipäev, mul võeti 4 päeval niidid välja. Et eks ta siin jõudsalt hakkab järjest paranema, aga juba on nagu väga hea. Ja see siin samuti, sellest nagu ei olegi väga aru saada, nagu siin ei ole mingit konkreetset jutti ega midagi. Ta on lihtsalt kaugelt vaadates siuke natuke punakam laiguke, aga põhimõtteliselt ei ole väga midagi. Kõik on hästi ja see ongi kõige tähtsam. Ma nüüd siin natukene võtan lõdvalt ja kuskil tunnikese pärast tuleb mul üks minu endine klassivennakene. Lõikan tal juuksed ära. Teen talle siukse kevadise juukselõikuse, värskenduse ja siis juba lähme õhtuga edasi, eks me vaatame, mis me õhtul teeme. Kas me oleme täna kodused või käime kuskil maal, ma ei kujuta ette. Eks kui Erki töölt tuleb, siis selgub, aga mul on praegult nagu see kevad on lihtsalt nii hingepuganes, et mul on siuke tunne, et nagu toas olemine on nagu täielik patt üldse praegu. Nagu nii tahaks õue. Erki tuli töölt koju, juukselõikus sai tehtud. Ja nüüd pakkisime ennast autosse kõik ja läheme sõidame Vasseliina Erki vanemate juurde. Lähme natuke, oleme seal, sest et ma olen nüüd olnud kogu aeg tööl ja pole saanud minna sinna nädalavahetusel, pluss nüüd see nädalavahetus, mis tuleb, olen jälle tööl. Nii et siis lähme kasutame seda võimalust ära ja lähme nädala sees. Ja kell on 5:30 õhtul ja õues on veel nii valge, mis teeb selle õhtu veelgi mõnusamaks. Et iga päevaga läheb aina paremaks. Nagu vaadake see loojang seal taga, see on nii ilus. Mida suvisemaks ja kevadisemaks ilmad lähevad, seda rohkem satume me siia, kuhu me oleme praegu sattunud. Erki, kas sul on midagi öelda enda kaitseks? Ei, vaadake, kui ilus loojang mu taga on. Ma kohe näitan siis, kus me oleme lõpuks. Ja muidugi autopesulas, sest et kui on selline ilus ilm, siis Erki peab saama siia. See on nagu mingi sinu spa või?
Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about a science book. Lähme õue. Kas lähme õue? Ikka lähme õue. Jaa. Lähme õue. Rahu, kallikene. Jaa, me lähme õue, sa oled nii õnnelik. Uus päev, jälle oleme Naalaga väljas. Täna on natuke pilvisem ilm, mulle tundub, ja pisut külmem, aga sellegipoolest mina juba tunnen kevade lõhna ja see on ainult positiivne. Me oleme ikka jälle Tammula ääres jalutamas, nagu ikka, sest et see on meil suht maja taga ja siin on kõige mõnusam sihuke rahulikum jalutada. Aga eks siin on mingit tuult ka. Ma olen lihtsalt eile ja täna vaadanud järve peal neid kalamehi, kes seal istuvad ja mul on lihtsalt küsimus, et kuidas te julgete. Ma kujutan ette, et jää tegelikult kannab küll, nagu kalamees teab, kas jää kannab või mitte, aga minu närv vist küll vastu ei peaks kuskil keset järve istuda, kui äärest on kõik jää juba täiesti lahti. Aga ei, no tore on vaadata. Ja Naala siin elab oma parimat luusimise elu, sest jätkuvalt kevad on täis imelisi lõhnu, mida ta varem ei ole oma elu jooksul tundnud. Las ta siis naudib ja luusib. Lüüring sai meil tehtud, ilm läks päris pilviseks ja nagu te näete, olen ma juba autos. Minu ühestki vlogist ei saa ilma jääda ka autokaadritest, nii et siin ma olen. Naala viisin koju ja ise tulin poodi. Ma üldse ei taha praegusel ajal tegelikult poes käia, sest et mulle ei meeldi, no ma ei tea, mis ma keerutan, mulle ei meeldi see maskide kandmine ja ma arvan, et igal inimesel on õigus enda arvamusele. Ja ma kannan seda maski, sest et need poetöötajad, kelle, ütleme, et näiteks turvamehed, kelle südameasjaks on see, et kõikidel oleks mask ja nad ei tohi umbes maskita poodi siseneda ja see, et nemad peavad ütlema ja keelama ja mis iganes, see on nende töö ja nemad ei ole ka nagu kuidagi selles olukorras, mis meil praegu maailmas on, ei ole selles ka kuidagi süüdi. Ehk siis see kõik on ka neile väga-väga ebameeldiv, kui nad peavad kedagi noomima, ma kujutan ette. Ja need on nagu lihtsalt inimesed ja tuleb olla tegelikult kõigi vastu viisakas ja üldse see olukord on kõikidele väga-väga ebameeldiv. Niisiis, aga lihtsalt minu isiklik arvamus on, et need maskid ei tee meid mitte kuidagi tervemaks ja ei hoia meist viirust eemale. Ja ma ei taha, et keegi hakkaks nüüd parastama, et ma ei tea, kuidas asjad on ja kõik mis iganes, lihtsalt see minu isiklik arvamus ja igal ühel on õigus enda arvamusele ja sellepärast ma sellest teemast pikemalt ei räägigi, aga ma arvan, et ma võin tunda täpselt neid tundeid, mida ma tunnen selle koroonaviiruse suhtes. Ja kui mina tunnen, et see maski kandmine ei aita mind, tervet inimest, mitte kuidagi ja kui ma olen terve, ma ei tea, ühesõnaga see on täiesti keeruline olukord kõikidele, aga ma arvan, et ma ei pea oma arvamust tagasi hoidma lihtsalt sellepärast, et olla see suur eeskuju, mida kõik sotsiaalmeedias ihkavad, et mul on teatav õigus oma arvamusele ja ma ei pea olema oma arvamusega keegi, kes ma ei ole. Ühesõnaga, lähme käime seal poes ära, teen ruttu oma ostud ära, mis on vaja teha kiiremas korras ja siis suundume koju tagasi ja teeme midagi maitsvat endale lõunasöögi. Ma olen kodus tagasi ja ma arvan, et ma teen endale lõunasöögiks mingit tortilla peal mingit asja, mingi seal TikTokis. Ma ei vaata TikToki, aga lihtsalt ma olen YouTube'i videodest näinud, on see populaarne mingi, et teed ühed särgu sisse ja siis murrad 4 ja paned pannile ja ma ei tea, ma üritan teile kiiresti midagi näidata, sest mul on kõht juba jubedalt tühi ja ma enam ei jaksa oodata. Nii, ma arvan, et te olete juba kõik näinud seda, aga põhimõtteliselt vist pidi särgu sisse lõikama ja siis jagad selle visuaalselt 4 ja laotad siia asja peale, kuna mul on tegelikult 3 asja. Mul on sink, siis on riivjuust ja Philadelphia toorijuustu määre. Siis ma panen 2 osasse sinki. Sest et ma tahtsin tegelikult seda salatilehte või seda frillist ka osta.
aga noh, kui sul läheb meelest, siis pole midagi teha. Ühesõnaga ühte paneme juustu, on ju. Ja viimasesse panen seda Philadelphia murulauguga on see. Aga ma teen nüüd selle lõpuni. Nii, nagu ma aru saan, siis voltimine käib vist siuksel meetodil, et 1, 2 ja 3. Ja siuke ja see läheb pannile. Ma teen teise ka valmis ja siis panen nad mõlemad pannile. Nii, keerame ümber. Ja juba sai valmis reaalselt mingi 5 minti maks. Ülikiire. Ja kohe proovime, kuidas need siis maitsevad ka. Ülihea. Ülihea. Appi. See sobib tänaseks lõunasöögiks ideaalselt. Ja kas meil siin luusib? Kas sina tahaksid kampsu? Naala lihtsalt kogu aeg. Tekib kohati siuke tunne, nagu ta oleks mega näljane. Aga ta saab täpselt nii süüa, nagu ta peab saama. Ja kõik on hästi. Lihtsalt ta tahaks kogu aeg süüa. Ja. Kõht nii täis, et ma siin veits oigasin lausa. Nüüd on selline tunne, et tahaks magada, aga no, sest teie Instagramis nõudsite, et täna mu video üles läheks. Nii et ma pean sellega nüüd tegelema hakkama ilusti, kuigi ma veits nagu kahtlen selles, et see võimalik on, aga ma pean proovima. Aga lihtsalt võib juhtuda, et see läheb väga-väga hilja õhtul ülesse. Mingi osa minust lootis, et annate mulle paar päeva aega, enne kui ma seda monteerima pean hakkama, aga no mis teha? Ei, aga samas see on nunnu, et see nõudlus on suur. See tähendab seda, et teid huvitab see, mida ma siin YouTube'is ka teen, lisaks Instagramile. Aga mina hakkangi arvatavasti monteerima praegu ja ma ei usu, et mul täna teile enam suurt midagi näidata. Sellepärast, et tänane õhtu kulgeb väga-väga rahulikult edasi. Mul on veel täna oma trenn teha, ma pean korralikult veel vett jooma, aga muidu on tänane päev olnud ka samamoodi edukas, nagu oli eilne. Nii et mina lähen lihtsalt oma täiesti tavaliste päevatoimetustega edasi. Ja ma loodan, et sulle siuke paaripäevane vlog meeldis. Ja kui sulle meeldis, siis ole hea jälgi minu kanalit, et kõik ka järgmised videod sinuni jõuaksid ja sa ei jääks mitte ühestki videost ilma. Ja mul on väga-väga hea meel, et sa siia video lõpuni jõudsid. Aitäh sulle, et sa oled minuga ja ma soovin, et te kõik oleksite terved, rõõmsad ja õnnelikud. Näeme järgmises videos. Tšauki! But I do know that I love you. And I know that if you love me too,